Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg cov muaj txij muaj nkawm uas hmov thiab tshua. Hnub no kuv yuav los tham ib zaj lus muaj lub npe hais tias niam nkauj ntsiag to pub rau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg cov muaj txij muaj nkawm sawv daws tau mloog. Yog li no kuv xav thov kom ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg cov muaj txij muaj nkawm sawv daws ho ua lub siab ntuj ntev los nrog kuv mloog thaum pib tham no kom mus txog rau thaum xaus seb zaj lus no yuav mus li cas rau li cas tiag tiag, ua cas ho muaj tus niam nkauj ntsiag to no tshwm los tham pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog. Tab sis zaj lus ntawm no yog tau los ntawm kuv ib tug phooj ywg uas nrog kuv thaj teb koom chaw nyob rau teb chaws Los Tsuas ntawm no. Nws tau piav qhia rau kuv thiab nws tau txhwj kuv tseg hais tias thov kom kuv muab tham rau lub teb lub chaw peb leej tib neeg hauv ntiaj teb sawv daws nrog mloog, nrog hnov thiab nrog paub, tiam sis thov txhob hais lub npe thiab lub xeem tshwm. Kuv tus phooj ywg no nws tau hais tias nyob rau lub neej ntawm peb tsev neeg Hmoob, hnub txheej choj thaum tej niam tej txiv ib txhis coj los tsuas yog muaj tus niam nkauj txhav qaib, txiv nraug txhav noog. Tab sis los rau lub neej yav ntuj tom qab no, nws los muaj tus niam loj thiab los muaj tus niam yau. Yog los ntawm qhov tus txiv neej muaj txoj kev ntshaw xav tau ob peb tug niam thiaj los muaj tus niam yau, niam nrab niam me. Tus niam ib uas yog tus niam nkauj txhav qaib uas yus ib txhis yuav thaum ua nkauj ua nraug ntawd los yeej los yug tau ib pab tub thiab ib pab ntxhais, yeej ruaj khov kho lawm, tab sis vim tus txiv ntawd nws ntshaw coob leej ntau tus, nws thiaj li mus yuav tus niam ob los ua tus niam yau, los yog muaj ib txhia txiv neej tseem los yuav tus niam peb los ua tus niam nrab, thiab tseem los yuav tus niam plaub los ua tus niam me los yeej muaj nyob rau lub neej tej niam tej txiv tej pog tej yawg yav tag los. Tab sis chiv keeb tsim muaj ntawm peb tsev neeg Hmoob tiag tiag yeej yog tus niam nkauj txhav qaib, txiv nraug txhav noog nkaus nkaus xwb. Ho muaj ib txhia uas lawv muaj tus niam yau mas yog los ntawm qhov hais tias lawv yuav tus poj niam ntawd los uas yog tus niam nkauj txhav qaib, txiv nraug txhav noog ntawd los ua lub neej ntev loo rov tom qab no los yug tsis muaj ib tug tub li, tsuas yug tau ib pab ntxhais xwb. Ces peb hais tias tus ntxhais ntawd yog tus cag ntshav uas yuav txhawv mus rau luag qhua tauj ya xeem ob cag sab nraud. Ces zaum no tus niam nkauj txhav qaib ntawd nws los yug tsis tau ib tug cag ntshav uas yuav yog txhawv los rau sab hauv yus lub xeem. Ces thaum kawg tus txiv neej ntawd nws thiaj li tau nyiaj siab qee tus niam ib niam nkauj txhav qaib yuav yeem thiab tsis yeem los nws peem qee mus yuav kom tau tus niam ob uas yog tus niam yau ntawd los yug seb puas tau ib tug tub los ua tus cag ntshav txhawv rau hauv yus lub xeem. Ho muaj ib txhia mas kuj yog niam tais yuam txiv thiab tej dab laug neej nus ntawm tus niam nkauj txhav qaib ntawd, lawv tso ncauj qhib lus rau tus vauv los yog tus yuam yij ntawd hais tias, neb los ua neej ua txij ua nkawm neb yeej sib hlub lawm tab sis yeej vim neb tsis muaj ib tug tub, yog li no kom tus vauv los yog tus yuam yij ntawd mus yuav ib tug niam yau los yog tus niam ob ntawd los yug seb puas muaj tub. Qhov no yog los ntawm cov neej tsa lawv qhib ncauj tso lus pom zoo, ces lawv ua tib zoo hais tus ntxhais thiab lawv ua tib zoo hais lawv tus muam, ces txawm yuav yeem thiab tsis yeem los neej tsa nias qees tso lus rau lawm ces tus ntxhais tus muam ua tsis tau li cas thaum kawg kuj cia rau tus txiv los yog tus vauv tus yawm yij ntawd mus yuav tus niam ob uas yog tus niam yau ntawd los yug kom tau tub, es los hwj xwm lawv mus rau lub neej yav laus tom ntej. Vim rau qhov hais tias peb Hmoob li ces tus tub yog tus cag ntshav uas txhawv nyob rau hauv lub xeem, yog tus yuav los tswj hwm tej niam tej txiv mus rau lub neej yav thaum laus. Ho tus ntxhais yeej zoo kawg nkaus li, tiam sis tus ntxhais yog tus cag ntshav uas txhawv mus rau qhua tauj yas ob cag xeem sab nraud no ces txawm yuav hlub niam thiab txiv npaum li cas los thaum niam thiab txiv laus laus tas lub neej txoj sia ntawd ces nws los hwj xwm tsis tau. No yog hais raws li lub neej chiv keeb tsim muaj yav nram ntej nram ntxov los mus. Tom qab no thiaj li los muaj qhov hais tias chiv keeb huam yuaj. Thaum muaj tus chiv keeb huam yuaj no los lawm ces thiaj li los xeeb muaj tus niam nkauj txhav noov, txiv nraug txhav aim. Mas hais txog tus niam nkauj txhav noov, txiv nraug txhav aim no no mas, ob tug ntawd nkawd yeej tseem muaj txij muaj nkawm, tab sis nkawd cia li los sib daj sib deev, los puas nkawd cia li los sib yuav, tso tus tod tseg yam tsis tau nrauj li los yeej muaj li lawm ntag. Qhov no thiaj li los muaj tus niam nkauj txhav noov uas nws muab nws tus txiv tso pov tseg tsis nrauj, nws cia li los yuav lawv tus txiv uas tseem muaj poj niam tom no. Ho tus txiv uas twb muaj poj niam lawm los nws cia li muab nws tus poj niam tso pov tseg yam tsis nrauj li, cia li mus txhav yuav lawv tus poj niam tod. Ces thaum no thiaj li los muaj tus niam nkauj txhav noov thiab tus txiv nraug txhav aim. Hais txog tus niam nkauj txhav noov tus txiv nraug txhav aim no mas yog muaj nyob rau teb chaws Amelikas ua ntej tshaj plaws. Vim rau qhov peb Hmoob thaum ub nyob rau sab ntuj teb chaws Axias no mas peb nyob pem tej toj roob hauv sab xwb, ces peb yeej paub tsis txog lo lus hais tias vaj huam sib luag. Lub sij hawm ntawd yeej tso rau tus txiv muaj vaj huam siab dua tus niam. Ces zaum no lub teb lub chaw peb tsev neeg Hmoob no tau thoj nam mus txog rau cov teb chaws vam meej no ces lawv muaj lo lus hais tias vaj huam sib luag ntawm poj niam thiab txiv neej. Yog li ntawd, lawv thiaj li mus xeeb muaj qhov chiv keeb huam yuaj nyob rau teb chaws Amelikas, muab tus txiv tso pov tseg mus yuav lawv tus txiv, muab yus tus poj niam tso cia mus yuav lawv tus poj niam, yam tsis tau sib nrauj sib tso. Tej neej tsa tej kwv tij tsis muaj rab peev xwm yuav hais tau nkawd ob tug ntawd vim tias nkawd siv qhov hais tias vaj huam sib luag. Tham los txog qhov no hais rau nej sawv daws tau paub hais tias, kuv tus phooj ywg no nws tau hais ntxiv hais tias, kuv los muaj tus niam ntsiag to no yog vim los ntawm qhov wb ob niam txiv los yug tsis muaj ib tug tub. Hais li no tej zaum nej coob leej ntau tus yuav xav hais tias ntshe kuv tus poj niam thiab kuv wb tsis sib hlub. Tab sis kuv thov hais rau nej sawv daws tau paub hais tias, kuv tus poj niam thiab kuv wb ua lub neej wb yeej sib hlub kawg nkaus li na. Kuv cov neej tsa yog ib ce neej tsa uas tseem ceeb kawg nkaus, muaj koob nto npe. Kuv niam tais yuam txiv kuj yog zoo niam zoo txiv kawg nkaus. Tab sis wb twb sib hlub npaum no, tej zaum nej coob leej ntau tus ho yuav hais tias, es twb sib hlub ua luaj li ntawd, los nyob rau tiam neej 21 no, cov ntxhais twb los puag niam thiab txiv uas yog niam tais yuam txiv pwg nce hauv toj tau lawm thiab, ua cas kuv ho tseem yuav? Kuv thov hais rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws tau paub hais tias, kuv yeej xav los tau ntev niaj ntau lub xyoo lawm. Muaj tej tsam kuv yeej xav hais tias xij peem, txawm hais tias kuv poj niam wb no yuav los yug tau xya yim cuaj leej ntxhais, tsis muaj ib leej tub li los xij peem, tus cag ntshav txawm yuav txhawv tawm mus rau luag qhua tauj yas ob cag xeem nraud los kav liam. thaum kuv laus laus los yog kuv poj niam wb laus laus lawm, tus ntxhais tus vauv yeej tuaj puag pwg nce hauv toj ntawm wb yeej tau lawm. Nyob rau peb tiam neej niam no, thaum yus puv 120 xyoo, yus tej cuab yeej cuab tam yus tsis tso rau tej tub kwv tub tij li hnub txheej tshoj thaum ub, es yus tso rau yus tej ntxhais tej vauv los yeej tau lawm ces puam chawj, cia tsis txhob yuav tus niam ntsiag to no. Tab sis lub siab ntaus ntoj ntug, ib nplooj siab yeej tsis qhuav dej, ib nplooj plawv yeej tsis qhuav ntshav. Lub siab yeej xav nruj nraim hais tias, es yog li no, thaum kuv laus laus kuv puv 120 xyoo kuv lub qhov muag qi kiag tas mus lawm, es nyob rau hauv kuv tsev cuab xeem Hmoob no, kuv tus cag ntshav cia li los xaus rau kuv xwb los? Thaum kuv xav li no ces kuv nplooj siab tsis qhuav dej, kuv nplooj plawv tsis qhuav ntshav. Kuv thiaj xav hais tias yog li no, kuv niam tais yuam txiv kuv cov dab laug lawv zoo npaum li no, kuv tus poj niam los hlub kuv ua luaj li thiab, tab sis yog khuam tib qho qhov wb yug tsis muaj tub xwb. Tej zaum ntshe yog nws thiab kuv roj ntsha tsis sib haum raws li tej laus hais los xyov yog vim li cas tsis paub. Ces cia kuv ua ib siab kuv mus yuav ib tug niam ntsiag to, es cia kuv ua tus txiv nraug ntsiag txiaj. Kuv xav li no ces kuv thiaj li tau mus yuav kuv tus niam nkauj ntsiag to. Kuv tus niam nkauj ntsiag to no kuv qhia nej hais tias kuj yog ib tug ntxhais Hmoob, tab sis nws nyob ntuj txoog txoj kev deb tuaj ua hauj lwm nyob rau ntawm lub nroog uas niaj hnub niam no peb nyob no ntag. Tus ntxhais no nws muaj ib tug cwj pwm zoo xu tsis deb kuv tus poj niam. Hais txog qhov kev zoo nkauj ntawm kuv tus poj niam thiab kuv tus niam ntsiag to no, kuv tus niam ntsiag to no zoo nkauj tsis cuag kuv tus poj niam. Tab sis vim li cas kuv ho yuav? Vim kuv tsuas xav hais tias yuav nws los yug kom tau ib tug cag ntshav nyob rau hauv kuv caj ces kuv lub xeem xwb, kuv tsuas xav li no xwb. Vim rau qhov nws kuj yog ib tug ntxhais uas muaj lub siab ntev mloog kuv lus, yuav li kuv hais. Ces wb sib yuav los tau muaj plaub tsib xyoos no lawm, hais rau nej sawv daws tau paub. Nws kuj los yug tau kuv ib tug tub lawm ntag, kuv hais no qhia rau nej sawv daws. Thaum wb tau sib yuav ntsiag txiaj ntsiag to li no, kuv yeej hais rau nws, niam tais yuam txiv thiab cov dab laug ntawm tus niam nkauj ntsiag to no yeej tsis nrog wb paub li. Tab sis lawv paub no yog lawv paub los tom qab uas nws los muaj kuv tus me nyuam es los yug tau ib tug tub rau kuv. Ces niam tais yuam txiv uas yog niam nkauj ntsiag to thiab cov dab laug lawv mam li paub. Tab sis kuv tau mus thov niam tais yuam txiv ntawm kuv tus niam nkauj ntsiag to no, thiab tau mus thov cov neej cov nus. Kuv muab kuv tej lus kuv lub neej piav pub rau lawv mloog tag nrho, ces lawv thiaj li ua ib siab nrog kuv tus niam ntsiag to wb ntsiag txiaj ntsiag to los txog rau niaj hnub niam no. Thaum wb nyuam qhuav sib yuav, wb tau sib pab nyiag xaum tsev rau kuv tus niam ntsiag to no nyob ib leeg, uas yog kuv nrhiav lub caij lub nyoog mus ntsib nws raws li txoj kev nkauj kev nraug, wb cog lus ruaj ruaj tseg cia, tuav tes khov khov hais tias yuav sib hlub mus kom txog hnub kawg, thov kom nws yug kom tau ib tug tub los yog ob peb leej tub pub rau kuv xwb ces kuv yuav hlub nws mus kom txog hnub kawg tsis daj. Yog li no, wb thiaj tau los yug niaj hnub no los muaj ib tug tub lawm, tab sis tsis paub hais tias lub neej tom ntej nws puas yuav yug tau tub rau kuv los tsis paub, tab sis niaj hnub no yeej yug tau tus tub ntawd yeej yog kuv tus. Wb yeej mus kuaj ntshav tib si yeej yog kuv roj kuv ntshav mus xeeb muaj es nws ua tus yug los lawm tiag tiag. Kuv ua npaum li no ib tsoom phooj ywg, hais rau nej sawv daws tau paub li ntawd. Ces nim no wb khwv khwv kawg nkaus li, vim rau qhov hais tias kuv yuav tsum txuag kuv teev tes nyiaj npaum li kuv txuag tau kom sab tom kuv tus niam nkauj txhav qaib tom no los kom txhob muaj teeb meem, kom txhob tshwm sim rau nws paub, es kom wb lub neej tom niam nkauj txhav qaib nraug txhav noog tom no txhob kub ntxhov mus txog rau tom kuv lub neej uas yog niam nkauj ntsiag to txiv nraug ntsiag txiaj. Kuv tus niam nkauj ntsiag to kuj rau rau siab ua hauj lwm raws li lub peev xwm uas yog ib tug ntxhais tuaj pem roob tuaj, tab sis nws kuj paub ntaub paub ntawv me ntsis thiab ces wb kuj ntaus txiaj lag kev luam thiab ua hauj lwm los txog niaj hnub no wb kuj los yuav tau ib qho av thiab wb twb npaj yuav ua ib lub tsev pub rau kuv tus tub thiab kuv tus niam nkauj ntsiag to nkawd nyob. Hnub no thiaj li muab tham los pub rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws tau paub hais tias zaum no kuv zoo siab twj ywm hais tias muaj ib hnub twg kuv puv 120 xyoo, kuv yuav muaj ib tug tub tuaj nrog kuv tus niam nkauj txhav qaib cov ntxhais puag kuv pwg nce hauv toj. Hnub ntawd yog hnub uas lawv cov me muam nus yuav sib paub. Tej zaum kuv yuav cia lawv paub ua ntej thaum kuv txoj sia yuav tu tiag tiag, ho tej zaum mas ntshe yuav yog kuv txoj sia tu nrho, mas ntshe kuv tus niam nkauj txhav qaib cov ntxhais thiab kuv tus niam nkauj ntsiag to uas yog kuv tus me tub no lawv mam sib paub los kuj muaj. Tej ntaub ntawv ntawm kuv tus me tub uas yog kuv tus niam ntsiag to no yug, yeej yog muaj kuv lub npe nyob hauv ruaj khov thiab tej ntaub ntawv uas wb mus tshuaj xyuas cov ntshav hais tias nws puas yog kuv cov ntshav tiag tiag, yeej muaj tuav rawv ntawm tes niaj hnub niam no. Yog li no hnub no kuv muab tham los tso tseg txij li no. Kuv thov hais rau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws hais tias, tsis yog kuv tsis hlub kuv tus niam nkauj txhav qaib, thiab tsis yog kuv tsis hwm kuv caj ces neej tsa kuv niam tais yuam txiv lawv. Kuv yeej hlub kuv tus niam nkauj txhav qaib kawg nkaus, kuv yeej hlub kuv pab ntxhais ntawd kawg kiag, thiab kuv yeej hwm kuv niam tais yuam txiv thiab kuv hwm kuv caj ces neej tsa ntawm kuv tus niam nkauj txhav qaib kawg nkaus. Tiam sis yeej vim kuv xav hais tias kuv yuav tsis pub kom kuv tus cag ntshav ntawm kuv lub cuab lub xeem los xaus tso tseg rau ntawm kuv, es kuv thiaj tau mus yuav ib tug niam nkauj ntsiag to los tso cia li kuv tau piav pub rau nej sawv daws tau mloog li no xwb. Qhov kawg ntawm no, thov kom Vaj Tswv Koob tso koob hmoov pub rau nej cov mloog txhua leej txhua tus kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.